Assalamualaikum, selamat datang kembali di channel ini. Hari ini Minggu tanggal 6 Oktober. Oke, langsung saja kita garap daily combo berton malam ini. Biar lebih gampang, di setiap gambar saya kasih nomor. Oke, sudah. Untuk langkah pertama, ketuk pada gambar nomor 12. Langkah kedua, ketuk pada gambar nomor 11. Langkah ketiga, ketuk pada gambar nomor 4. Lanjut yang terakhir, ketuk pada gambar nomor 6. Kemudian tekan tombol cek. Oke, daily combo berton berhasil. Nice. Selamat mencoba. Sekian untuk daily combo berton malam ini. Sampai jumpa lagi di video daily combo berton berikutnya.